Saqnya le karsirkam janr le gardzaq teu ghaer teu, aqcawq kawr maqaer nae maqbi banq-ir laer janr nar, aqgeu hmq aqjeq aqjanr lanq. Saqnya karsirkam sawqghaq janr-eu gardzaq heu-aq สำคัญ ganq-anr de. Saqnya karsirkam janr le heu-aq, aqcawq yawqjeq garkawv-anr jav le. Tiq, saqnya nyiq par aer tsaev taq, aqmar jir jav, kawr maqaer nae maqbanq-ir, mirkhanq zaq-aer maqbanq maqca-aer aqjeq janr hawq janr nya. Nyiq-aq, tiq ghaq dur janr mawf, lavbanq jeq maqngeur, cawqmyawf jeq maqngeur, tiq ghaq tiq ghaq heu jeq maqngeur. Maqdiq maqdaeq taer ngeur-eu de-awr nyiq paw lof maqmuiq-ar jeq maqjav. Smr ngeur nar, nyiq par lof yawqghaq garma yawqghaq janr nya. Taer ngeur-eu de-awr nar, arkhof aqtir yaqkhof naq nya. Aqdzawq maqngeur, arbav maqngeur. Oeq ngeur-eu de-awr nar, nyiq par lof saqnya aertsaq-eu karsirkam heu-aq, myavyaef-a jav-anr mirtsaq maeq-aer, tsawrhaq pyur maeq-aer, mrdzaq garkawv mrjeq garkawv maeq-aer, mrkar shu le, miqzaq micaer, mrdzaq jeq car, janr jeq, ghaer nae tarlar nyiq jeq-aer nae aqnya dav-aer le. Kawqmur nawr aer le teu yawtsaq gaq nya-ar gawr. Saqnya karsirkam aer-a de laer ngeur nar, aqcawq kawr maqaer nae maqbanq-ar le teu oeq jeq-anr jav le lawr. Tiq, nymr par yawjae jae aertaq. Nyiq, nyiq par lof tiq ghaq dur janr mawf. Smr, arkhof 18 khof-anr nae aqtav. Oeq, nyiq par lof karsirkam saqnya ngeur-a de ngeur nar, heumya jeq jav-anr mirtsaq ngeur, ghaq ngeur, pyurshuir car maqngeur nar, teumya har maqtaef. Kawqmur heu-aq iqshar jir lof yawtsaq nya. Heugar aqgeu ghaq narhaq narhaq jawrler laer karsirkam le saqnya heu janr le, parsiq nya mawr jawr-aq smr laer nae narhaq hawq ghaq-anr de.